Ajénsia Teknolojia Informasaun Komunikasaun TIC Timor sei aloka osan dolar amerikanu 3.5 milhões ba atividade teknolojia TIC Timor tinan 2023. Lia hirak ne'e hato'o husi Diretór Sistema Aplikasaun Justo Fernandes ba jornalista sira iha sala leitura Xanana Lecidere, Dili, kuarta-feira, loron 30 fulan Novembru tinan 2022. Diretór Dezenvolvimentu Sistema Aplikasaun Justo Fernandes, TIC Timor mós sei aloka osan ho totál millaun 3.5 atu finansia servisu teknolojia no operasionál ba tinan 2023. Seluk, kuaze 3.5 milhões, ida-ne'e ba iha atividades teknolojias iha TIC Timor ne'e rasik, tanba iha ne'ebá, ita haree ba iha, em termos infraestrutura ninian, ne'ebé ke agora daudaun ita liga to'o iha munisípiu 12, i depois iha ne'ebá mós ita iha dezenvolvimentu sistema ba aplikasaun sira. Aleinde ne'e, TIC Timor oferese servisu ba instituisaun Estadu 53, no mós ajénsia 93. Reportajen Prisca Sara, Televizaun Timor Post.